Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абон эфиры. Президент Гаглойты Аланӕн Абхазмӕ Хуссар Ирыстонаг делегацийы балцы тыххӕй хыгъд радта генералон прокурор Собаты Григорий. Паддзахадон университеты райдыдта дунеон конференци «Россия и мир. Диалоги 2024. Силы притяжения», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн мидхъуыддӕгты министрады службӕгӕнджытӕ ӕфснайынц цыртытӕ ӕмӕ сӕ алывӕрстӕ. Президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста генералон прокурор Собаты Григорийы. Прокурор хыгъд радта куыстуаты делегаци Абхазы балцы кӕй уыд, уый тыххӕй. Цӕвиттон, генералон прокуратурӕйы кусджытӕ цыппӕрдӕсӕм ӕмӕ фынддӕсӕм апрелы хайад истой Абхазы прокуратурӕйы сырӕзтыл 30 азы цытӕн мадзӕлтты. Прокурор радзырдта абхазаг коллегӕты уазӕгуарзондзинадыл, афтӕ ма Абхазы генералон прокурор фӕндон бахаста, цӕмӕй ӕрвылаз дӕр фидардӕр кӕной ӕмгуыстад, иумиаг мадзӕлттӕ уадзын ӕмӕ кӕрӕдзийӕ фӕлтӕрддзинад исыны программӕ. Ацы фӕндоныл мах дӕр сразы стӕм ӕмӕ бадзырдтам, цӕмӕй сыл иумӕ бакусӕм. Уымӕй уӕлдай ма генералон прокурор президентӕн радзырдта цалдӕр резонансон фӕдагурӕн куысты фӕдыл, зӕгъгӕ, кӕронмӕ бакодтой, 2009 азы Мамиты Ричард ӕмӕ Цӕголты Сергейы амарыны фӕдыл слестгӕнӕн куыстытӕ. Прокурор ма радзырдта, слестгӕнӕн управленийы цы уголовон хъуыддӕгтӕ ис, уыдон тыххӕй, ӕмӕ цы басгӕрстытӕ уадзынц, уыдон фӕдыл дӕр. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта Боливайраг Республикӕ Венесуэлӕйы президент Николас Мадуройӕн Венесуэлӕйы хӕдбардзинад расидыны боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕ Хуссар Ирыстоны адӕмы ӕмӕ мӕхи номӕй дӕр арфӕ кӕнын дӕу ӕмӕ Венесуэлӕйы ӕппӕт адӕмӕн уӕ хӕдбардзинад расидыны боны цытӕн. Нӕ республикӕйы стыр кад кӕнынц ӕфсымӕрон Венесуэлӕимӕ хӕлардзинады ахастытӕн. Уӕ паддзахад стыр хайбавӕрд бахаста Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад дунейы ӕхсӕнадӕн дӕр банымайыны хъуыддагмӕ. Ныфс мӕ ис, нӕ бӕстӕты хсӕн цы хӕларадон ахастытӕ сфидар, уыдон дарддӕр дӕр фидар бындур кӕй уыдзысты Хуссар Ирыстойнаг венесуэлӕйаг ахастытӕн. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад, ӕнтыстытӕ, сабырад ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Уӕрӕсейы Федерацийы социалон программӕты фарсбалӕууыны фӕдыл Национ фонды разамынады сӕрдар Андрей Сергеев ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Абхазы Республикӕйы базарадон минӕвар Олег Барциц абон фембӕлдысты Хуссар Ирыстоны Абхазы Республикӕйы хӕстбарджын минӕвар Элбачиты Аланимӕ. Минӕвар куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фыццаг рады дӕр нӕ иумиаг архайды нысан у бастдзинӕдтӕ сфидар кӕнын, ахӕм конференцитӕ ауадзын та махӕн у бӕттӕг цӕг. Спасибо, что нашли время для такой встречи. Действительно, благодаря организаторам и участникам, вот, в том числе Андрей Николаевич находится здесь, это один из организаторов данной конференции. Я считаю, что этот формат весьма полезный, удачный, масштабный. Это диалог заинтересованный и неравнодушный, который позволяет находить соответствующие пути решения для самых таких актуальных и чувствительных вопросов нашей сегодняшней совместной повестки. Паддзахадон университеты йӕ куыст райдыдта ӕстӕм дунеон зонадон-практикон конференци. Сессийы рӕстӕджы ӕххӕст цӕуынц сыхаг бӕстӕтимӕ зонадон коммуникациты размӕцыды фӕдыл проекттӕ. Конференци уагъд цӕуы фӕсарӕйнаг фӕзуӕтты ӕмӕ фӕуыдзӕн Мӕскуыйы. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд цӕуы ӕвдӕм ӕхсӕнадон зонадон-практикон конференци Уӕрӕсе ӕмӕ дунейы диалогтӕ 2024-ӕм химӕлвӕсты тыхтӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц цалдӕр фӕсарӕйнаг фӕзуаты, уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстоны дӕр. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ахӕм куыст цӕуы Уӕрӕсеимӕ сыхаг бӕстӕты ӕмӕ ма раздӕры Советон Цӕдисы республикӕты дӕр. В 2023 году Республика Южная Осетия заняла первое место в рейтинге дружественности коммуникационных режимов. Это большое, очень серьезное исследование. Это не просто цифры. Это позволяет нам понять те глубинные процессы, которые происходят в постсоветском постсоветских странах. То мероприятие, на котором мы сегодня присутствуем, это часть большой, объемной, очень серьезной конференции, проводимой Российской Федерацией. А 23 и 24 мая будет завершение этой конференции, где мы обсудим результаты зарубежных площадок, ну и выступит ряд лиц из Российской Федерации, из рубежа с пленарными докладами и на секциях. Это уже будет происходить в городе Москве. Ӕххӕстгонд ма цӕуы сыхаг бӕстӕтимӕ зонадон ӕмӕ экспертон коммуникациты райрӕзты фӕдыл проекттӕ дӕр. Советон дуджы бирӕ бӕстӕтимӕ цы бастдзинӕдтӕ уыд, уыдон, хъыгагӕн, фесӕфтысты ӕмӕ ныр нӕ хӕс у уыцы бастдзинӕдтӕ сног кӕнын, банысан кодта Комлева. Уый ма раразмӕ кодта ахӕм фӕндон, цӕмӕй хуссарирыстойнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг ахуыргӕндты зонадон уацтӕ мыхуыры уадзой, зӕгъгӕ, саразӕн ис сӕрмагонд рауагъдад. Конференцийы хайадисджытӕ банысан кодтой мадзалы фӕлгӕтты актуалон темӕты фӕдыл уагъд кӕй цӕудзысты цымыдисон дискусситӕ. Мероприятие у нас международное, у нас онлайн присутствует, у нас представители Республики Абхазия присутствовали здесь. У нас онлайн будет площадка «Спутник Абхазии», у нас будет на связи Приднестровье, будет Москва, поэтому Узбекистан и Казахстан. Поэтому я думаю, что такой формат, он нам позволит донести ту информацию, которую мы хотим представить, до широких масс. Я хочу пожелать нам всем успешной, продуктивной работы. И я думаю, что результаты, которые мы зафиксируем на этой конференции, должны быть посылом для многих действий в дальнейшем. Спасибо всем большое. Хуссар Ирыстоны президенты уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин бакаст президент Гаглойты Аланы арфӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим та банысан кодта национ басгарынӕдты институты стыр куыст. Уый фӕстиуӕгӕн республикӕ хаст ӕрцыд раздӕры Советон Цӕдисы бӕстӕты хӕлардзинады рейтингмӕ. Национального исследовательского института развития коммуникации, лично Владислав Иванович, Валентина Вячеславовна. Вот у меня в руках итоги рейтинга мужественности. Это благодаря им, благодаря этому институту нас впервые внесли в этот рейтинг, и в этом же году мы заняли первое место. Вот, пожалуйста, 93,5 баллов. Если бы не это шаг, то и так все понимают, что Южная Осетия одна из тех стран, которая является надежным форпостом Российской Федерации, но это документально подтверждает именно то, о чем я говорю. И разве после этих слов я имею право не подарить букет цветов Валентине Вячеславовне? Пожалуйста. Я чувствую традиционные ценности. Это вам. Да, спасибо. Словами огромной Неожиданно благодарности. так. Спасибо. И дай Бог нам всем удачи. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, абоны конференцийы ӕрмӕджытӕ мыхуыр ӕрцӕудзысты ӕмбырдгонды. Уый фӕстӕ ӕхсӕнадӕмон мадзалы хайадисджытӕ рывнӕлдтой дискусситӕм. Уататы Алена, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд парти Иры фарны ӕвзӕрстыты агъоммӕйы уанел. Уанел байгом кодта партийы сӕрдар Цоциты Хох. Йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ республикӕйы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у проблемӕтӕ скъуыддзаг кӕнынмӕ ног хуызы бацӕуын ӕмӕ парти Иры фарн цӕттӕ у ацы хъуыддаджы йӕхимӕ бӕрндзинад райсынмӕ. Чондӕр мӕ сфӕнды зӕгъын, мӕнӕ нӕуӕг портио нӕуӕг къохсӕфт орозӕм, ма нӕ фӕнды сӕмӕй иумийогӕй Ирыстоны шы тыхтӕй шы одӕмджи аудун кӕрӕжи модихтӕ кӕнӕм, кӕрӕжимӕ ызноджы састӕй мо кӕнӕм, фӕлӕ иухуызунӕй, иу хъуыдыйӕ розмӕ шӕуӕм. Мӕнӕн уӕчигӕн уӕд фылдӕр бонтысджын исорды. Ноджы мо мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ ношы ӕвзӕрстыты рӕстӕджы иуылдӕр журын бойдон мох шӕуӕм тох кӕнынмӕ, мох шӕм ӕмбулынмӕ, мох тох кӕнынмӕ нӕ шӕм. Мох шӕм иужинод орозынмӕ. Куыд хуыздӕр у, офтӕ. Тох кӕимӕ кӕнӕм, нӕ ирон одӕмимӕ тох кӕнӕм или ӕмбулынмӕ нӕ ирон одӕмы хъавӕм. Уӕчигӕн ирос нӕ ыджини. Куыд хуыздӕр у, иумийогӕй офтӕ хъӕуы орхойынмӕ орозын. Уанелы рӕстӕджы ӕрдзырдтой ӕхсӕнады актуалон темӕты фӕдыл. Уый фӕстӕ парти раразмӕ кодта депутаттӕм кандидаттӕ. Парти Иры фарны номхыгъды сты Цоциты Хох, Мӕргъиты Мадинӕ, Джиголаты Автандил, Цхуырбаты Сергей, Тыбылты Чермен, Тедеты Хетӕг, Годжыцаты Натия, Къалаты Данила, Сиукъаты Гайоз, Калоты Витали. Парти ма кандидаттӕ раразмӕ кодта фондз иумандатон зылдмӕ дӕр. Уӕлахизы боны цытӕн мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ уадзынц акци Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы хъайтарты номыл цыртытӕ бафснайыны фӕдыл. Абон акцийы фӕлгӕтты бафснайдтой Згъудеры уӕлмӕрды Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл цырты алыварстӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы бон банысан кӕныны фӕлгӕтты республикӕйы мидхъуыддӕгты кусджытӕ уадзынц акци «Войны священные страницы навеки в памяти людской». Акцийы фӕлгӕтты милицийы кусджытӕ ӕмбӕлоногмӕ кӕнынц цыртытӕ ӕмӕ сын ӕфснайынц цалфамбылатӕ. Сӕрмагонд скондимӕ куысты фӕдыл управленийы кусджытӕ абон ахӕм куыстытӕ бакодтой Згъудеры уӕлмӕрды. По инициативе министра внутренних дел Республики Южная Осетия проводится акция по уборке памятников воинам, погибшим в Великой Отечественной войне. Акция приурочена к дню, празднованию Дня Победы. Сегодня сотрудниками управления по работе с личным составом вместе с слушателями учебного центра Министерства внутренних дел был убран памятник, находящийся в Згудерском кладбище. Памятник поставлен в 1947 году воинам, погибшим в Великой Отечественной войне с 1941 по 1945 год. Сӕрмагонд скондимӕ куысты фӕдыл управленийы сӕргълӕууӕг Джиоты Созыры ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн республикӕйы районты цыртытӕм дӕр. Подобные мероприятия пройдут во всех районах нашей республики, где районные управления Министерства внутренних дел также примут участие в уборке памятников воинам, погибшим в Великой Отечественной войне. Алы ӕмбӕстаджы, уӕлдайдӕр та мидхъуыддӕгты кусджыты хӕс у, цӕмӕй сӕ зӕрдыл дарой уӕлахиздзау хӕстонты рухс нӕмттӕ, сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй сӕм цы зонындзинӕдтӕ ӕмӕ фӕлтӕрддзинад ис, уыдон ӕвзонг фӕлтӕрӕн амонын. Ахӕм мадзӕлттӕ ма ахъаз кӕнынц мидхъуыддӕгты органты сӕрмагонд сконды патриотон ӕнкъарӕнтыл хъомыл кӕнынӕн. Кусджытӕ цайдагъ кӕнынц профессионалон бӕрндзинад хӕссыныл, активон цардуагон позицийыл хӕцын, сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕнтыстджынӕй скъуыддзаг кӕнын ӕмӕ закъон хъахъхъӕнын. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Джиоты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд ирон литературӕйы историйы кафедрӕйы семинар. Бакастӕуӕд дыууынӕм ӕртынӕм азты Хуссар Ирыстоны историйы актуалон проблемӕтыл. Дзырд цыд ирон литературӕйы историйы тыххӕй дӕр. Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты уагъд ӕрцыд ирон литературӕйы историйы хайады зонадон семинар. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ уый уагъд кӕй ӕрцыд фыццаг хатт, фӕлӕ ныридӕгӕн дӕр йӕхимӕ аздӕхта литературӕйы зонадон архайджыты хъусдард. Ӕрӕмбырдуӕвджыты раз раныхас кодта ирон литературӕйы историйы хайады сӕргълӕууӕг Хъазиты Мелитон. Уый банысан кодта семинар ауадзыны ахсджиагдзинад ӕмӕ актуалондзинад. Ныртӕккӕ цы темӕ дзурӕм, нӕ, уым ирон литературӕйы бирӕ намонд хабӕрттӕ рцыди. Хорз хабӕрттӕ дзы куыд уыд, ома революцийы фӕстӕ, афтӕ уый фӕстӕ азты махӕн ӕртынӕм азты троцкизмы дуджы дӕлӕ нӕ фыдбонысхӕгтӕ куыд цытӕ сарӕзтой. Семинары сӕйраг доклад бакаст Тыбылты Инал. Ацӕугӕ ӕнусы дыууынӕм ӕртынӕм азты ирон литературӕйы историйы темӕтыл дзургӕ, уый ӕрдзырдта уӕды ӕмӕ ирон фысджыты фыццаг уанелы рӕстӕджыты литературӕйы фадыджы архайджытӕ цы зындзинӕдтӕ ӕййӕфтой, уыдоныл. Представители передовой остинской народной интеллигенции чи уыдысты, ӕдзур уыдысты сӕгӕй дӕр тынг бӕрзонд адӕм, тынг диссаджы ӕмӕ тынг курдиатджын адӕм. Остинская литература проделала долгий путь, прежде чем достигла своей зрелости. Этот путь был долгим не во временном плане, а в поэтапном своем развитии. Начало его развития начинался с фольклорного материала с его традицией. Семинары хайад райстой зонадон архайджытӕ, профессортӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны интеллигенцийы минӕвӕрттӕ. Уыдон банысан кодтой ацы доклады фӕдыл егъау куыст баконд кӕй ӕрцыд, уый. Гайты Анна Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Радон хӕрзаудӕн концерт бацӕттӕ кодта нӕ коллегӕ Бететы Алим. Информацион ӕххуыс та йын бакодта телеуынынады къухдариуӕгад. Ныр та Ирыстоны эстрадӕйы стъалытӕ балӕудысты чысыл Бекъойты Арсены фарсмӕ. Уый Турчы реабилитаци рацӕуыны тыххӕй хъӕуы ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Паддзахадон киноконцерт Узал Чермены уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт чысыл Бекъойты Арсенӕн баххуыс кӕныны тыххӕй. Сывӕллонӕн ис аутизм ӕмӕ йын ӕвӕстиатӕй реабилитаци хъӕуы Турчы. Нӕ адӕм та радон хатт равдыстой, зын рӕстӕджы кӕрӕдзи фарсмӕ балӕууын ӕмӕ баххуыс кӕнын куыд хъӕуы, уыцы цӕвиттон. Сценӕйыл сӕ хуыздӕр номыртӕ сыххӕст кодтой куыд Хуссар, афтӕ Цӕгат Ирыстойнаг артисттӕ дӕр. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд чысыл Арсен дӕр йӕхиуӕттимӕ. Концерты организатор Бететы Алим бузныджы ныхӕстӕ загъта, ацы изӕр йӕ хъуыддӕгтӕ чи ныууагъта ӕмӕ нӕ чысыл ӕмбӕстагӕн баххуыс кӕнынмӕ чи ӕрбацыд, уыдонӕн. Ӕмӕ концертӕй цы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд, уыдон радта сывӕллоны мадмӕ. На сцену я хочу пригласить Алима Бетеева. Алим. И вместе с ним я бы хотела, чтобы на сцену поднялась мама Арсенчика. Огромное спасибо Алиму Бетееву, организатору этого мероприятия. Человек просто с огромным сердцем, он проделал невероятную работу за очень-очень короткий срок. Огромное спасибо всем артистам, спасибо, что решили поддержать нас. Нӕ республикӕ сыхсӕй фӕрӕзтӕ баххуыс кодта концерттӕ, уыдонмӕ фӕнды фӕхӕццӕ кӕнын сымахмӕ. Бететы Алим ахӕм мадзал фыццаг хатт нӕ бацӕттӕ кодта. Ацы хъуыддаджы йӕм алы хатт дӕр ӕххуысы къух фӕдаргъ кӕны паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Четкъоты Регина, Джиоты Оксана, Коцты Рауль, Гасситы Арсен, информацион рауагъд. Пусть Бог тебя хранит. 7 апрелы Цӕгат Ирыстоны уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй традицион ерысты Хуссар Ирыстонаг ӕвзонг хъӕбысӕйхӕцӕг Дочиты Аланӕн бантыст сыгъзӕрин майдан рамбулын. Йӕ кармӕ ӕнӕкӕсгӕ тӕрхонгӕнджыты дисы баппӕрста йӕ уӕлахизмӕ тырнындзинадӕй. Уый цыппар тохы акодта йӕхицӕй дзӕвгар хистӕр чи уыд, ахӕм ныхмӕлӕуджытимӕ ӕмӕ сӕ рамбылдта стыр ӕнтыстытимӕ. Ерысты Хуссар Ирыстонӕй хайад райстой дыууӕ спортсмены. Тедеты Дзамболаты номыл уӕлдӕр дӕсныйады скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ. Спортсменты тренертӕ сты Джыккайты Роберт ӕмӕ Къадзты Спартак. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та аст. Дзауы районы ивгӕсӕст бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 6. Къуайсайы дӕр ивгӕсӕст бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 6. Ленингоры районы ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та аст. Рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕсӕст бонӕй 24 градусы, ӕхсӕвы та аст. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.